Txuas ntxiv no kuv yuav rov qab los qhia nej ua tus kab tus no kom txawj hais lus qhov ncauj txawj co. Tab sis yog hais tias leej twg tseem tsis tau kuv tij tam los yog subscribe no, thov pab nias subscribe rau kuv ib teg. Kuv yuav los qhia nej ua kab tus kom tau raws li nej lub siab xav. Tus no ces tseem yog tus qub, tseem yog tus qub uas hnub ib peb ua dhau mus ntawd yom. Mus saib no ces nws tseem yog tib co qub tag nrho na. Nws tseem co tes co taw lem taub hau tib yam li qub. Txhua thib no yuav rau txav qhov no mus kawg tau pom no. Tsam no peb los mus ua kom nws qhov ncauj co hais lus yom. Ces ua kom qhov ncauj co ces nej nias rau tus neeg no ces los mus rau ntawm kab tias preplay no yom. Ces los rau kab saum toj no, audio, ces los rau kab new, ces los rau qhov no ces kis ob teg rau qhov no. Ces tawm qhov no los ces nws yuav hais tias seb koj yuav mus muab cov suab sab nraud los cov koj twb kaw tau cia lawm es koj muab coj los nruab rau xwb los yog tias koj yuav xeem kaw tshiab rau qhov no yom. Yog tias koj mus muab cov suab uas sab nraud los ces koj mus qhov import ntawm no, yog hais tias koj uas xeem kaw tshiab rau ntawm no xwb ces koj mus ntawm qhov recorder qhov no yom. Ces qhov no kuv yuav sim mus ib qho qhov kaw tshiab ntawm no. Ces rau qhov no ces los mus nias rau ntawm qhov lub liab liab ntawm no. Ces kuv yuav sim hais ib lo lus na. Hi, nyob zoo, nyob zoo kuv cov phooj ywg, nej mus dua twg tas lawm? Yog hais tias muaj twg nyob ze ntawm no no, thov los ua si ntawm no los nrog kuv sib pliag. Ok, ces los mus nias ok rau ntawm no. Qhov no ces tua tawm. Tsam no ces nej uas mus nias kab qub ntawm no los tau, los rau kab no los tau na. Ho yog tsis mus kab ntawd los rau kab tom ntej no los tau, kab uas direct no los mus rau kab no, qhov no, qhov ntawm no thiab qhov ntawm no yog zoo tib yam nkaus. Kuv los mus rau kab tom no. Los qhov no ces los mus nias rau kab ntawm no, switch to preplay no yom. Nias rau qhov no ces los mus nias rau ntawm no. Ces los mus pauv qhov no, qhov no yog lub suab na. Ces rov qab nias qhov no dua. Ces lub suab yuav tawm los ntawm no na. Tso thiab puas nrov. Hi, nyob zoo, nyob zoo kuv cov phooj ywg, nej mus dua twg tas lawm? Yog hais tias muaj twg nyob ze ntawm no no, thov los ua si ntawm no los nrog kuv sib pliag. Ua ib qho me me li no xwb yom. Los nkag qhov no. Qhov no nyob ntawm nej na, rub li cas los tau. Hi, nyob zoo, nyob zoo kuv cov phooj ywg, nej mus dua twg tas lawm? Yog hais tias muaj twg nyob ze ntawm no no, thov los ua si ntawm no los nrog kuv sib pliag. Nws yuav qog raws koj lub suab lus a ta no mas lawm. Koj tsis tau mus kho nws lub qhov ncauj no ib qho zuj zus na qhov no na. Nws yooj yim heev. Qhov no qhov ua kom qhov ncauj co hais tau lus ces yog tas li no lawm xwb yom. Txuas ntxiv no ces yuav ua kom tus neeg no mus kev, tab sis peb ua kom mus kev ces peb muab qhov no lwv rau lawm tau, cov no peb muab lwv pov tseg kom tas. Peb yuav li no xwb na. Kuv muab lwv qhov uas qhov taub hau co lawm thiab yom. Rov qab. Tseg qhov uas kom lub taub hau co, taub hau qhov no co yom. Lwv qhov no, lwv qhov no, lwv qhov no, lwv lub suab lus no thiab. Qhov no qhov lub taub hau co yom. Peb yuav ua kom tus neeg no mus kev no tsam no. Qhov no mas nej ua mas nej tsis tas lwv li ntau, tsis tas yuav muab lwv tawm li ntau, tiam sis mas kuv lwv no kuv lwv phwj tias kom nws zoo nkauj me ntsis xwb na. Yog tias nej ua tiag tiag no ces nyob tias nej nyiam xwb nej tsis lwv li ntau. Ces tsam no kuv yuav tso tus kab tus no nws los mus ntawm no los rau pem no yom. Ces nias rau tus neeg no ces los mus rau kab direct qhov no ces los mus rau kab ntawm no. kab tshais ruam ntawm no yom, character mob mwj no yom. Ces los rau kab ntawm no, yog los rau qhov nram no no ces nws yuav ua ib yam li nws tshais ruam tas li tas li tas li tib qhov chaw na. Ho yog tias los rau qhov no ces nws maj mam tshais ruam rau koj, ho yog mus qhov no ces nws dhia ceev ceev rau koj xwb. Ces peb los mus rau qhov maj mam ntawm no yom. Ua no ces tawm lub lub xom qhov no ces rub lub lub xom qhov no, rub tuav xov maub tuav ces rub ces mus tso mus pem no. Nws yuav mus tau raws li qhov koj xav, koj lub siab xav yom, koj xav kom nws mus li cas ces koj tso mus li ntawd xwb tsam no na. Mus tau tsis tshua zoo nkauj heev. Lwm pov tseg, tso dua ib lwm ntxiv. Zoom kom siab zog tuaj thiaj tuav laib zoo. Lub koob no muab tshem kom deb zog tau. Kaw dua. Ces tuav qhov twg los tau na, cov lub xom no koj tuav mus ces twg los tau tag nrho yom, rub. Qhov pab mas no yom. Tso. Ces koj yuav pom tus koj tus no nws mus ntshai ruam rau pem no na. Nws ntshai ruam li no rau koj yom. Tiam sis lub koob thaij nyob ntawm no, lub koob thaij no mas nws tsuas thaij pom qhov nram no lawm xwb. Nws thaij mus tsis pom tus neeg pem no lawm. Yog thaum koj mas thwv los ces nws yuav pom laib nyob tib qhov chaw nyob ntawm no xwb yom. Lub koob no nws yuav tsis txav li no rau koj. Nws yuav tsis txav li no rau koj. Tab sis tshuav qhov ua kom lub koob no txav. Yog li ntawd ces qhov ua mus kev no thiab ua qhov hais lus no peb ua los tso tseg qhov no rau ib pliag peb mam li rov qab los ua dua ib qho ntxiv qhov uas kom ua kom lub koob no txav mus raws tus neeg no. Thiab tshuav qhov uas tso ntau ntau ob peb lub koob yom. Koob no koj rau tsawg lub los yeej tau tas na, 8, 9, 10 lub los yeej tau tag nrho yom. Koj teeb lub pem no tuaj los yeej tau ib yam nkaus. Qhov no ces yog tias koj tuav kik xaib twj ywm cia no na yom, ces koj tuav ces lub koob no tsuas txav rau tod rau tod xwb. Ho yog tias koj kik qhuav no ces nws yuav, lub koob nws yuav tig li no rau koj lawm, nws tsis mus tod. Ho yog koj nias tag nrho xaib qhuav tib si tib npag ua ke ces koj nias twj ywm cia ces koj nqa ces nws lub koob no nws mus rau saud rau hauv no na. Tiam sis yog rau ob peb lub koob lawm, tus yaj piv txwv hais tias rau ntau ntau lub koob no yom, rau ob peb lub los sav, ntau ntau lub koob no lawm ces qhov no ces lub liab liab no nws nyob rau lub koob thib ib no ces thaum koj mas thwv los nws yuav nyob rau lub koob phaj uas thib ib pom tib qho no xwb, tom cov no nws tsis pom lawm. Tab sis nws muaj vib thi ua kom pom tag nrho, pom qhov no ces qhov no dhia mus rau qhov no, qhov no ces mus rau qhov no, qhov no, thiab nws rov qab los mus rau txhua txhua lub koob uas koj xav tau ntawm no, nws seb koj hloov phaj li cas li cas nws dhia los rau qhov no yom. Tab sis peb mam li ua rau qhab tuas tau pais.